Бүгүн киэһэ 5 чаастаах туругунан Өлүөнэ өрүс сүрүн мууһун алын кирбиитэ Покровскай куораттан 52 километр үөһэ бэлиэтэнэр. Муус хойуутук устар, олохтоох муус алын кирбиитэ Сангаар бөһүөлэгин таһыгар баар. Дьокуускай атынан билигин эмиэ олохтоох муус устар, Алдан, Бүлүү мууһун алын кирбиитэ Тамахха таҕыста, Дьааҥы өрүс Верхоянскай, Баатаҕай иккэрдигэр таһыма үрдээтэ. Усуйаана оройуонугар Уус Куйгаа гидропоһун таһыгар уу сууккаҕа метр 30 сантиметр эбиллэн мууһу көтөхтө. Халымаҕа, Зырянкаҕа муус хойуутук устар, манна уу кутталлаах таһымҥа тиийэ илик. Оттон Өлүөнэ өрүс мууһун иккис учаастага Мэҥэ Хаҥалас сиригэр-уотугар бүгүн киириэхтээх диэн ыксаллаах быһымайгы хамыыһыйатын үлэһиттэрэ суоттаналлар. Онон сүрүн муус бүгүн хассын Аллара Бэстээх аннын ааһыахтаах. Бу кэмҥэ Аллара Бэстээх Дьокуускай хайысхатынан сырыы тохтообот, ирбистэр дьону 2000 холкуобайга таһаллар. Манна эбэн эттэххэ, бу күннэргэ ардахтаан, хаардаан, Тамма үрэҕинэн Хомпу уонна Суола үрэхтэр хааларыттан тахсан республика таһымнаах суоллара алдьатта. Онон сорох нэһилиэктэргэ сырыы тохтуу сырытта, итирээри үрэхтэр уулара сотору кэминэн түһүөҕэ диэн ыксалаах быһыы-майгы хамыыһыйатын үлэһиттэрэ иһитиннэрэллэр. Бүгүн Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университет Хоту сир прикладной экологияҕа института Дьааҥы улууһугар Киргилээх хайатын анныгар үөскээбит хаспаҕа чинчийэр экспедициятын үлэтин түмүгүн журналистарга билиһиннэрдэ. Бу хаспаҕа аан бастаан 60 сылларга Ян геология үлэһиттэрэ булбуттара, сир хайа барааһына Баатаҕай бөһүөлэгиттэн 7 километрдаах сиргэ баар. Ол иһин экспедиция чилиэннэрэ Хаспаҕы Батагайка диэн ааттаатылар. Биэһин сыл устата Батагайка тэнийэн уһуна 1 километргэ тиийэ улааппыт. Учуонайдар хаспах дириҥэ 100 метрэҕэ тиийэн тохтообут дииллэр. Экспедицияҕа Великобритания Сассекс университетын профессора Джулиан Мертон кытынна. Кини бу хаспахтан ылыллыбыт сир аналиһын үөрэтии наукаҕа биир сүдү булумньуга тэҥнээҕин бэлиэтиир. Халгыы бу объега хайдах үөрэтиэххэ сөбүй диэн буолар. Туох нааманнык биир кэлим научнай чинчийиини ыытарга. Аан бастаан үбүн хачытын баһыйыахха наада этини, потому что туох буолла ити граҥҥа киисэргэ ол бэрниэххэ наада диэн билигин уонна бастакы былааммыт оннук. Бүгүн киин куоракка Саха сиринээҕи общественнай уонна коммерческай оһох түмсүүлэр биир сомоҕо буолан күүс диэн ааттаах холбоһук тэрилиннэ. Бу түмсүү республика олоҕо тупсарын туһугар сытыы боппуруостары, кыһалҕалары көтөҕөр сыллаах үлэлиэҕэ, былаас, бизнес уонна уопсастыба иккэрдигэр өйдөһүүнү үөскэтэн, бэйэ санаатын этэр биир улахан площадка төрүттэммитин история бэлиэ даататынан ылыннылар. Бэйэлэрэ үрдээх этэргэ уот курдук умайа сылдьар дьоннор кэлбиттэрэ. Бу биһиги баҕа санаабытын, биһиги идиэйэбитин, биһиги проекпытын олоххо киллэрэргэ бары түмүстэхпитинэ күүстээх буолуохпут диэн. Мин ону тиһаныым, то бары бииргэ буоллахпытына. Бу бары биһиги түмсүүбүт, түмсүү диэн күүс диэн. Онон бу түмсүү тэрилиннэ, кини күүстээх буолуохтаах. Уонна этии киллэрдибит, дьүүллэстибит. Ону бары өйөөтүлэр. Биһиги Ил Дархаммыт аннынан, кини иһинэн бу маны сүбэ курдук сэбиэт тэриэхэйин диэн ону үһүлэстибит уонна бу буолаары турар 17 5 ыйын 17 күнүгэр биһиэхэ республика үһүс форум ыытыллар. Биһиэхэ бу коммерцията суох тэрилтэлэр диэннэригэр онно бу ассоциация сүрүннүүр күүс буолан онно учредительнай мунньах ыытан устаабы олоххо киллэрэн диэн түмүктээтин диэн. Бөдөҥ общественнай политическай деятель Василий Никифоров Күлүмнүүр аатын үйэтитиигэ үлэ салҕанар. Ол курдук үтүө киһи сырдык өйдөбүнньүгүн оҥорууга конкурс биллэриллэн улахан үлэҕэ скульптор Виктор Федоров ылсыбыта. Билигин пааматынньыгы туойунан сыбаан, биир улахан үлэтин үмүрүтэн эрэллэр. Скульптор Виктор Федоров айар мастарыскыайыгар талааннаах дьон сарсыардаттан тура тэбинэ үлэлииллэр. Саха саарына Василий Никифоров күлүмнүүр сырдык сэбэрэтин, улуу мөрсүөнүн боруонса таастан кутан таһаарыы улахан эппиэтинэс. Ытык өйдөбүнньүк икки аҥаар миэтэрэттэн ордук үрдүктээх буолуохтаах, итиэннэ бөҕө таас укулаакка ууруллуоҕа. Мягкий материал диэн аатырар бу глинаны сыбааһыммыт. Ол онтугай бу бүтэн эрэр. Онтон кутуутугар киириэхпит. Формовкалаан иҥинэн бронзаҕа кутан таҥан оҥоруохпут. Хас биирдии уобараһы айан чочуйан ис тыыннаан биэрии өй-санаа, дьоҕур, муҥур күүрүүтүттэн үөскүүр. Маныаха Дүпсүн сириттэн төрүттээх скульптор Күлүмнүүр аатын кыратыттан истибит, төрөөбүт алааһыгар Нэрэликигэ өрүү сылдьыбыт буолан, айарыгар-тутарыгар күүс эбиллэргэ дылы. Чахчыта да Василий Никифоров далааһыннаах үлэтэ сөҕүмэр. Бэйэни салайыныы, үөрэхтээһин, наука, сир-уот боппуруостара, музейдары, библиотекалары тэрийии, кыраайы үөрэтии, саха драматургиятын төрүттээһин. Үйэ анараа өттүгэр бу биһи норуоппут, биһи сахалар киһи буолуохпут, дьоллоох буолуохтара диэн кэнэҕэски ыччаттарын туһунан санаан, уопсайынан саха норуотун туһугар бэйэтин ити толук уурбут киһи буолар. Саха биир чулуу киһитин үйэлэргэ хааларар улахан үлэ Ил Түмэн спикерэ Александр Жирков быһаччы көҕүлээһинэн оҥоһуллар. Итиэннэ аны күһүн толору ситэрэн Ил Түмэн дьиэтин иннигэр туруорбуттарын балаҕан ыйын 27 күнүгэр үөрүүлээх быһыыга-майгыга арыйыахтара. Екатерина Мостова, Василий Слепцов, Саха телевидениетэ, Дьокуускай. Бүгүн Дьокуускайдааҕы коммунальнай строительнай техникумҥа үөрүүлээх быһыыга-майгыга мастарыскыай арыллыыта буолла. Үөрэх кыһата Саха сирин биир кырдьаҕас тэрилтэтинэн биллэр. Бу күҥҥэ тутуу, транспорт уонна олох-дьаһах коммунальнай хаһаайыстыбатын хайысхатынан тоҕус алын уонна орто идэҕэ уһуйан таһаарар. Республика үрдүнэн рабочай идэҕэ үлэһит илии тиийбэтэ биллэр, онон үөрэх кыһата үрдүк таһымнаах специалистары бэлэмнээн таһаарар соруктаах үлэлиир. Саҥа мастарыскайдарга аныгы ирдэбилгэ эппиэттиир инструмент турда, үс мастарыскай үлэлииргэ бэлэм. Маны киппииччэни, бетону, билиитэни, штукатурканы оҥорон таһаарыыга бары кыах баар буолла. Инникитин олохтоох нэһилиэнньэни үөрэтэргэ былааннаналлар. Тиэргэннэригэр полигон тутуохтара, республика үрдүнэн маннык хабааннаах үлэ үгүс сиргэ ыытыллар. Оройуоннара этэр буоллахха Намҥа, Алдаҥҥа, Нерюнгрига үгүс өрүттээх үлэ ыытыллар. Бу үлэ бу ааспыт сыл устата барда. Дьиэ, уот өрөмүөннээһинэ быраҕыллан турбут дьиэни саҥаттан таас дьиэни саҥаттан оҥорон барытын иһин-таһын өрөмүөннээн уонна саамай улахана диэн иһигэр бу тэриллэри булуу саҥа билигин ирдэбиллэргэ эппиэттиир саҥа технологияларга эппиэттиир тэриллэри булуу ону быйыл атыылаһыы үлэтэ ыытылынна. Ыал буолуу удьуор хаҥатыы бу киһи орто дойдуга кэлбит анала. Абый улууһун Үрүҥ Хайа бөһүөлэгин олохтоохторо Ирина уонна Николай Черемкиннар убаастанар, ытыктанар дьоһун мааны ыал. Кинилэргэ биһиги Абыйдааҕы корреспондент тылдьытаата. Кырдьаҕас кэргэнниилэр сүүс сүүстэриттэн өйөнсөн, сүрэхтэрин истиҥ иэйиилэринэн биэһэн сыл бииргэ эйэ-дэмнээхтик олорон кэллилэр. Ытык ыал бу орто дойдуга кэлбит сирдээҕи аналларын толорон, биэс оҕону төрөтөн, билигин аҕыс сиэн тапталлаах эһээтэ, эбээтэ буолаллар. Ирина Васильевна уонна Николай Николаевич билигин да түбүк үөһүгэр сылдьаллар. Ол иһин да буолуо, кинилэр иккиэн бэйэлэрин саастарыгар эдэрчи көрүҥнээхтэр. Олох диэн киһиэхэ биир, биир төгүл кэлэр. Ол олоҕу үчүгэйдик олорон аастыбыт диэн өйдүү иһиллэр гына олоруохха наада. Ол курдук биһиги бэйэбит биэһэн сылга олорбут олохпутугар араас ыарахаттар үттэ бааллар этэ. Ону барытын тулуйан олордубут, тулуйан бэйэ-бэйэбитин өйдөнсөн, өйөнсөн, өссө даҕаны уһуннук олору олорор баҕалаахпыт. Маанылаах дьиэ хаһаайката ииһинэн, баайыннан эдэр эрдэҕиттэн дьарыктанар. Кэлиҥҥи сылларга сиэннэриттэн үөрэнэн оҕуруо анньыытынан үлүһүйэр. Чүрөмкиннэр иитиллэн олорор Индигир эбэбит уҥа биэрэгэр даачалаахтар. Тапталлаах даачаларыгар сылы көтүппэккэ сайылыыллар, күһүн муус тоҥор диэри олороллор. Ирина Васильевнаҕа билигин түбүктээх кэм. Ол курдук даачатыгар илдьэн олордор үүнээйилэрин бэрийэр, көрөр-истэр. Салатка биэриһин сөбүлүүбүн ол иһин халба олордобун тустуубун даҕаны салат тоҥоробун уонна тохтуубун тоҥоробун кэлэммин тоҥоттаан кэбиһэбин оччо кыһын уонна оннук сиибит Хэбилиин да сии олоробут бэйэбит кимитин. Үтүөнү кэрэни түстэһэр күндү дьоммутугар дьоллоох күннэр өссө да уһуннук тосхойдуннар. Алгыспыт үтүөтэ, санаабыт саргыта тиийиэхтин. Екатерина Соломова, Саха телевидениета, Абый. Азия оҕолоро алтыс норуоттар икки ардыларынааҕы спортивнай оонньууга 10 тыһыынчанан тахса киһини аһатыахтара. Дьокуускай куоракка 79 объект бэлэмнэнэр. Бу күннэргэ аһылыгы хааччыйар үлэһиттэргэ, асчыттарга, официаннарга, администратордарга маастар-кылаастар ыытыллаллар. Тас дойдуттан 38 дойду спортсмена кэлэр буолан, тэрийэр бөлөх төрүт аһылыктарын эмиэ учуоттаата. Ол курдук түөрт араас меню көрүллүө. Икки комплекснай аһылык баар буолуоҕа. Сэргэлээх остолобуойга шведскэй остуол тардыллыа, оонньуу кэмигэр килокалорий көрдөрүүтүн учуоттууллар. Спортсменнарга күннээҕи килокалорийдара алта аҥаар тыһыынчаҕа тэҥнэһиэҕэ. Биир күннээҕи аһылык 1200 солкуобайынан быһылынна. Мастер-класстар буола тураллар. Бу өйүүн уже төрдүс мастер-класспыт буолар. Именно особенности национальной кухни Востока и Азии диэн. Онно биһиги национальный диаспоралар кытта ең көрсөммүт консультациялабыт, онно хайдах аһатыахтаахпытын туора кинилэр особенностарын киллэрэн биэриэхтээхпит. А тут биир оскуола хабыллар, 17 оскуола хабыллар, классическая гимназия хабыллар, холобур национальная гимназия, онно алар атын оскуолалар культура кыттылаахтан хаталлар. Казань куоракка бүтүн Россиятааҕы байыаннай спортивнай тэрилтэлэр уонна кадетскай корпустар Союз 2016 Наследники Победы диэн үөрэтэр сбордара буолан ааста. Бу күрэххэ Россия 46 региона кытынна. Мэҥэ Хаҥалас улууһун сахалартан бастакы Советскай Союз Геройа Федор Попов аатын сүгэр Баатара орто оскуолатын кадеттара үрдүк ситиһиилэннилэр. Быйыл республикатааҕы Снежный барс военнай спортивнай оонньууга кыайыыны ситиһэн, Мэҥэ Хаҥалас улууһун Баатара кадеттара Казаньҥа путевканан наҕараадалыммыттара. Армейскай бэрээдэктээх күрэххэ оҕолор араас ыарахан да, соһуччу да түһүмэхтэргэ тургутууну ааһан, сэттэ кадет уонна түөрт кыыс уопсайа 37 мэтээллээх уонна икки кубоктаах кэллилэр. Визитка кыттыыппыт культурнай программаҕа уонна улаана защита баннера «Мой прадед победитель» диэҥҥэ. Онно улаана защита баннера иккис миэстэ буолбут, төрүн хамаандаттан. Онно визиткаҕа абсолютный чемпион бастакы миэстэ буолбут. Сбор бары кыттыылаахтара төрдүнчэлии оҕолоох уон взводка хайдыспыттар. Мин төрдүс взводка түбэспитим. Татардар, удмуртар, тютюштар, крымскай татардар бааллар этэ, казактар. Сбор кэмигэр оҕолор араас көрүҥнэргэ сороҕо күүтүллүбэтэх да өттүттэн тургутуулары ааспыттар. Мин хаамайдан хабыт күрэхтэрим плавание бар. Плавание биһи үһүс буолбуппут. Онна стрельба бар. Аны ытыыга нар бартыгар мин ытар этим. Анна снайперин диэбиттэрин. Плаванияны ырыгаппыппыт, метание ножом ырыгаппыппыт. Анна силовой упражненияларга тардыны бара. Күрэх түмүктэниитигэр кадеттар Казань куоракка Кыайыы күнүн бэлиэтиир тэрээһиннэргэ кыттыыны ыллылар. Баннеры тутан парадка хаамтылар уонна биһирэбили ылбыт буойуҥҥа уһуйуу үҥкүүлэрин гала-концерга көрдөрдүлэр. Военная подготовка былырыҥҥаттан бу оҕолору чиэбин. Бүгүн оҕолорбун көрүстүм. Бары үчүгэй баайдык доруобай үөрэн-көтөн кэллилэр, ситиһиилээх баайдык кыттыбыттар. Кадетскай кылаас сахалартан бастакы Советскай Союз Геройа Федор Кузьмич Попов аатын 1943 сыллаахтан сүгэр Баатара орто оскуолатыгар тэриллибитэ 11 сылыгар барда. Ол тухары элбэх киһи үлэлээн кадеттар маннык ситиһиилэннилэр. Когда мы едины, мы непобедимы! Екатерина Ефремова, Валерий Павлов, Саха телевидениета, Мэҥэ Хаҥалас. Бүгүҥҥү сонуммут итинник салгыы реклама кэнниттэн биэриини Александр Лысак ыытар. Этэҥҥэ буолуҥ, эфиргэ көрсүөххэ диэри.